Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà, Luka lèga 12 to 13 ciq kèní 21 ciq høq tá lúnshìlv́m íe. Gv̀msùng vshé svng vlǿmshì mvdaq we. Wekvt vsvng luksuk dvhø̀ kèní tiq gǿí Yesu svng, shvrà pèá, ngà svng zashøp vwv́lálv́m rvt, ngà vnvm pè svng èshǿn dvngvtna a lòe. Yesuí wepè svng, vsvng nàe, namaq mvdv̀mø kàrvtshú nvng zashøp vwv́lashú wáshìlv́m kagǿí ngà svng èzv́ng bǿngà ma a lòe. Yesuí rá angmaq svng, mvp we í dv́ngte svng nàyáshìnøng, kadø íe wani, vsvng nø ang zashøp gvzà vdá rvtnø wa cúnshì we mø̀í a lòe. Wekvt angí angmaq svng kàshvbúng tiqlùng kèní shø̀nò nø, mvgv̀mré tiq pèí nø ang rvmá kèní mvzí dvyø̀ gvzà dvkǿmvm lún bǿà. Wekvt ang nøt vdùngø, ngà mvzí dvyø̀ rì gv́llv́m rà mvcv́nglv́m wáshìe, kadø walv́m wàe. Ang rá wàe, ngàí yadø wàlv́m íe. Ngà vzv́ng yarì cvpmò dv́ngí téte dø wamò nø, ang mvzí dvyø̀ rì nvng dvzøm dvzí rì shvngbe nø weyv́ngø gv̀lshìlv́m íe. Wemèpvng ang nø ngà vdè svng nønglá mème nøng dvpvt nà nø dvzøm dvzí mème dvkǿma bǿà. Nà nø shvshúcè èvl nø èvm èaq sórí dvbù dvng èwà vlshìlv́m íe wàe. Iwe gvrayí ang svng svngdv́le nà gø̀nshaq nø dèyaq vtv́ng bø̀e. Wekvt nàí dvkǿmshaq rì nø kagǿ laq vpvt dani a lòe. Wervtnø vdè dvpvt wa pø̀yá pø̀nung shøpshì nø gvray dvng gø màgv́m we vsvng wegǿ gø yalòng døni í longe a lòe. Ni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmvtnøng. Rvtnø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m waí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kankøt v́m shvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kankøt v́m shvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmá rì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Híorì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvn shvlá zì shvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dvng dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dvng dvpvt v́m màdu we vsvng rì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmè rì, nvlúng yoga vl we vsvng rì, puqkè vna vl we vsvng rì, akvt akvt puqwá za we vsvng rì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mèí vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshaq we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kvn yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvng rì taq kèní jv́n nø dvgá vsvng rì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vtō lúnnøng shvngbe gaq svng oqà. Alvng rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá, dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mvshvr yv́ng kèní shá durì í we Katolik shvngø̀mré mè wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré svng Roman Katolik shvngø̀mré wa nø vsvng mvmeí shø̀nò we shaìe. Mònggv̀ng taq té vtvng shvngø̀mré mè gø íe. Dèni rvtø̀ taq vsvng gòngrø 14 wv̀n rvzé v̄le. Shàbìn koqkv́m bupí shøl nø dvtú we lv̀ngpv̀ngø vl nø Cardinal Sardo nvng shvrúngshúrìí øpshìe. Vkàng Yesuí shvngøt dvtú yv̀ngì we Gospel dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdøng gvl nø shvngøt dvtúe. Katolik shvngø̀mré nø pvlacè kùngà v́mpà ku Sacraments jejú dvrárì svng tvlēā nø dvsháhoq írì svng tubúm dvbvng we bv̀nlì rì svng nònggùn kùngà dvzaq dvkv́ngshì nø dvnùngshìe. Katolik shvngø̀mré nø mònggv̀n taq nv̀mlvp nv̀mpv́ng shvngø̀mré tiqlòng gø í nø nv̀mlup móng vsvng pv̀n tóng laqyà mvshǿl yv́ngø mvdøng vchvk we shvra yv́ng vbáshìe. Shàbìn koqkv́m nø dvcv́l Piterò vmíng vkv́ng vyà lòng svng dvtut vtō gø í nø shvra do bishop rì nø Vkàngpè Yesuò coqcv́n dvtv́ng taq vl rì nvng vbonge. Katolik shvrúngshú priest wa lòng nø shvra doò shvrúngshú ku øpkv́nglv́m dvpvt shvra do rìò tvlē dvnúngshì rì íe. Shàbìn koqkv́m nø Katolik shvngø̀mré rìò shvrúngshú vgò pè íe. Katolik shvngø̀mré rìò noqngø̀m lòng Vkàngpè gàgvp vm we bóy Eucharist svng mvdøng angké gv̀lshìe. Mìcà dvrá noqngø̀m lòng svng Mass wà tø̄shìe. Mìcà taqø lv́ngshì we mv́nshì we Vkàngpè gàgvp mok svng Katolik shvngø̀mré tiq gǿí nø tiqløpkv́m sakramentu lú nò nø mvrà roq sakramentu lúnshì we shvngø̀mré gǿí wa Vkàngpè Yesu kàgvp mok svng kv̀mshìlv́m vmíng vkv́ng v̄le wa lòng svng dvtit tvlē shá dvzv́r mvyønge. Katolik shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvlē we tìu taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng pà mvrá. Shø̀n mvtø̀mshì Gvray pè jejú ang shóng nøt mvrè nø shvngbe mvdv̀m te mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀ng taqshì kv̀mshì ang nø koqkv́m koqkv́m pè íe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóng nøt mvrè nø shø̀n mvtø̀mshì o dvshá dvré vhø̄ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu. Ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring í ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Angí gvshaq gø èzíe. Ang nø dvcì cì cúnshì pè, koqkvm Yesu. Ang nø dvgòng vlòng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvri ngì, rèí vtvng pè, angí gvshaq gø èzíe. Angí gvshaq gø èzíe. Angí gvshaq gø èzíe.